Kua puta te kōrero a tētahi rōpū tautoko i ngā mauhere Māori, ki te kati ngā tatau o ngā whare herehere tawhito, me whakaaro nui tonu a Te Ara Poutama ki ā rātou mauhere me nā whānau. Kia kaua anō ai ngā mauhere nei e taka ki te hē. Anei te pūrongo a Irena Smith. He kapinga kuaha, engari ka pēhea mō ngā tāngata kei muri? Ka aroha ki ngā kaimahi me ō rātou whānau. Te hiahia ko kia tautoko, kia awhinatia rātou i te ara poutama, engari ko te mea nui ko nā mauhere, kāre ki nā whare herehere. He kaiwhakahaere a Vince Copeland i ngā kaupapa whakaora i ngā mauhere Māori. Nā mauhere kua puta mai i nā whare herehere, kua tae atu ki ki ō rātou hāpori, kia tautoko nā ki a rātou, kia kore e hoki atu ki ki nā whare herehere. E ai ki a Ara Poutama Aotearoa kua tino tawhito ētahi o ngā wāhanga o ngā whare herehere o Rimutaka, Tongariro me Waikeria. Nā konā ka kapi. Heoi 260 ngā tūranga mahi āpiha ka ngaro. Ko te whare herehere ki Rimutaka i whakatuwheratia i te tau 1911, nō reira he tino, tino tawhito rawa ēnei whare. Heoi, e ai ki te māngai i ngā take whakatika tāngata mō Reipa, he mahi kē tēnei hei tautoko i ngā umanga whakahaere whare herehere motuhake. This is a straight transfer of jobs from the public sector into the private sector and it's a kick in the teeth for the regions such as Tūrangi, such as Te Awamutu. Kei te whiriwhiri tonu Te Ara Poutama me ngā kaimahi i ngā ara hei whāinga mā rātou. Mō ngā mauhere, ka hunuku ētahi o rātou ki te whare herehere hou o Wiri kia tūwhera mai a tērā marama. Irina Smith, Te Karere.